gathering us here tonight to hear your word. Bukalah hati kami untuk menerima firman-Mu. Please open our hearts to receive your word. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. In the name of Jesus our Lord we pray. Amin. Saudara-saudara, tema pada malam hari ini adalah pencobaan dan kehendak Allah. The theme of today's message is temptation and the will of God. Mari kita membaca ayat firman Tuhan dari Lukas pasal 22. Saudara bisa membukanya sendiri kalau mau di bulletin atau di buku acara. Sesi ketiga, Luke chapter 22 verses 26 to 27, kemudian 31 to 32. Tetapi kamu tidaklah demikian, melainkan yang terbesar di antara kamu hendaklah menjadi sebagai yang paling muda dan pemimpin sebagai pelayan. Sebab siapakah yang lebih besar, yang duduk makan atau yang melayani? Bukankah dia yang duduk makan? Tapi aku ada di tengah-tengah kamu sebagai pelayan. Simon, Simon, lihat, iblis telah menuntut untuk menampik kamu seperti gandum. Tapi aku telah berdoa untuk engkau, supaya imanmu jangan gugur, dan engkau jikalau engkau sudah insaf, kuatkanlah saudara-saudaramu. In English, but not so among you. On the contrary, he who is greatest among you, let him be as the younger, and he who governs as he who serves. For who is greater, he who sits at the table or he who serves? Is it not he who sits at the table? Yet I am among you as the one who serves. And the Lord said, Simon, Simon, indeed Satan has asked for you, that he may sift you as wheat. But I pray for you that your faith should not fail, and when you have returned to me, strengthen your brethren. Saudara, kita tahu bahwa Tuhan tidak mencobai kita. We know that God does not tempt us. Sebagaimana ditulis di kitab Yakobus pasal 1 ayat 13. Sewaktu dicobai, janganlah orang berkata, Tuhan mencobai saya. Karena Tuhan tidak dapat dicobai oleh yang jahat, dan dia tidak mencobai siapapun. James chapter 1 verse 13 says, when tempted, no one should say, God is tempting me. For God cannot be tempted by evil, nor does he tempt anyone. Namun saudara, sebagaimana juga disinggung oleh Yakobus, kita ini cenderung mengaitkan pencobaan dengan Tuhan. However, as also insinuated by James, we tend to associate temptation with God. Kita ini nggak tahu kenapa beranggapan bahwa Tuhan secara langsung atau tidak langsung terlibat atau bertanggung jawab dalam pencobaan. We somehow still believe that God is directly or indirectly responsible in tempting us. Itu sebab kita menyalahkan Tuhan suatu kita jatuh ke dalam pencobaan. Hence, we blame Him for the temptation we fall into. Nah, mari kita masuk ke dalam topik ini dan memetik beberapa pelajaran. So let's delve into this topic and learn some lessons. Saudara, pertama, marilah kita lihat kaitan antara dua pernyataan ini. Let's begin by looking at the relationship between these two statements. Pertama, Tuhan tidak mencobai siapapun, dan kedua, Tuhan tidak dicobai oleh yang jahat. So the first is, God does not tempt anyone. And secondly, God cannot be tempted by evil. Pertanyaannya adalah, mengapakah karena Allah tidak dapat dicobai oleh yang jahat, maka dia tidak mencobai siapapun? The question is, why is it that because God cannot be tempted by evil, He then does not tempt anyone?
Sepertinya dua pernyataan ini tidak berhubungan, tapi sebagaimana kita akan lihat, keduanya berhubungan. These statements seem to be unrelated, but as we shall see, they are related. Dengan mengatakan bahwa Tuhan tidak mencobai siapapun sebab dia tidak dapat dicobai oleh yang jahat, Yakobus sedang memberitahukan kepada kita sifat dasar dan tujuan dari pencobaan. By saying that God does not tempt anyone because he cannot be tempted by evil, James is telling us the nature and the purpose of temptation. Saudara, pencobaan keluar dari maksud yang jahat atau yang buruk, karena tujuannya selalu buruk atau membahayakan, yaitu menghancurkan kita, umat Allah. You see, temptation comes out of evil intent because its purpose is always harmful, to destroy us, people of God. Jadi saudara, kita bisa katakan sukacita pencobaan adalah melihat seseorang jatuh ke dalam dosa. So, the joy of temptation is seeing someone fall into sin. Nah, sebagaimana kita tahu, itu bukan Tuhan. As we know, that is not who God is. Dia tidak menikmati melihat kita jatuh ke dalam dosa dan malah berjalan jauh darinya. God finds no pleasure in seeing us fall into sin and walk away from Him. Itu sebab Tuhan tidak mencobai siapapun untuk berdosa. Hence, God does not tempt anyone to sin. Yakobus menjelaskan bahwa pencobaan berasal dari dalam diri kita sendiri. Firman Tuhan berkata, setiap kamu dicobai sewaktu kamu terseret oleh keinginanmu yang jahat. James says, but each of you is tempted when you are dragged away by your own evil desire and enticed. So temptation comes from us. Nah, menarik sebab Alkitab tidak menyebut nama iblis sebagai si pencoba. Isn't it strange that the Bible does not name Satan as the culprit? Bukankah dia mencobai kita sehingga kita jatuh ke dalam dosa dan akhirnya dijauhkan dari kasih karunia Tuhan? Doesn't he tempt us so we fall into sin and be cut off from the grace of God? Nah, jawabnya adalah, saudara, karena sebetulnya iblis tidak bisa mencobai kita kecuali kita membuka pintu untuk dia masuk dan mencobai kita. The answer is because Satan cannot tempt us unless we open the door to him to come and tempt us. Saudara, saya tidak berkata iblis tidak berusaha mencobai kita. Dia berusaha. I'm not saying that the devil does not try to tempt us. He does. Tapi dia tidak bisa mencobai kita kecuali kita membuka pintu kepadanya untuk masuk dan mencobai kita. But Satan cannot tempt us unless we open the door to him to come and tempt us. Nah, jadi inilah pelajaran pertama yang bisa kita petik, yaitu pencobaan tidak datang kepada kita. Pencobaan itu diundang oleh kita. So here's the first lesson we can learn. Temptation does not come to us. It is invited by us. Dan sekali kita izinkan dia masuk, maka pencobaan akan menempati diri kita menjadi dosa. And once we let it in, it takes residence in us as sin.
Saya jelaskan. Let me explain to you. Saudara, iblis tidak mencobai kita dengan sesuatu yang tidak pernah kita impikan atau inginkan. Satan does not tempt us with something that we have never dreamed of. Setiap pencobaan sebetulnya adalah untuk mengisi kekosongan, kerinduan yang tersembunyi di dalam diri kita. You see, every temptation is there to meet our secret longing. Begitu setan, iblis mendengar apa yang kita butuhkan, rindukan, dia akan datang membawa itu untuk kita. Upon hearing what we long for, Satan then comes with exactly that. Itulah caranya dia mencobai kita. And that's how he tempt us. Saya pernah satu perjalanan di kereta api dari Bandung ke Jakarta, duduk di sebelah seorang laki-laki. Once I was on my way from Bandung to Jakarta by train. And I said to this man, nah kemudian kami berbicara banyak hal, tiba-tiba dia mulai berbicara tentang isi hatinya. So we talk about a lot of things, but suddenly he began to talk about something pretty personal. Dia berkata kepada saya baru saja berkenalan dengan seorang wanita. Dia seorang yang sudah menikah dan berkeluarga di Bandung, tapi setiap minggu dia ke Jakarta untuk bekerja. Akhir pekan dia balik lagi ke rumahnya di Bandung. He's a married man with children. So every Monday morning, he will travel to Jakarta to work, and then weekend, he will travel back to Bandung, because that's where his home is. Dia bercerita, dia bertemu dengan seorang wanita, dan entah mengapa katanya dia, kami kok bisa klop kalau ngomong. He says to me that he met this woman, and somehow they get along so well that dia berkata, kadang-kadang sebelum saya mengatakan sesuatu, dia sudah mengatakannya. Dan kadang-kadang sebelum dia mengatakan sesuatu, saya sudah mengatakannya. He says this to me, sometimes before I say anything, she knows what I'm going to say. So she already says it. And sometimes the other way around. Before she says something, I know what she's going to say, so I say it. And she says to me, that's exactly what I'm going to say to you. Dalam hati saya berkata, that's the result of your spending too much time with her. If you had spent that much time with your wife, it's the same thing would have happened. Your wife would know you, and you would know your wife, so that before you say something, your wife would know, and before she says something, you would know. But because 5 days he spends time with this man, with this woman, so he knows this woman better than his wife, and likewise. Saudara, iblis dengar itu. Iblis tahu keinginan dia, mau tukar istri. Makanya iblis berikan kepada dia pencobaan calon istri. So you see, the devil heard that, knew that longing, that he actually was longing for a replacement of his wife. So the devil came, giving to him a prospective wife. Jadi saudara, itulah cara iblis mencobai kita. Dan dia hanya bisa mencobai kita bila kita memang ingin dicobai di situ. The devil only come to tempt us in the area that he knows we want actually to be tempted in that area, because we want that. Jadi saudara, jadi kita bisa katakan sebetulnya iblis itu mencobai kita dalam pengertian dia memungkinkan kita, menjadikan lebih mudah buat kita memperoleh yang kita mimpikan.
So yes, Satan tempts us, but what he does is primarily enabling us, making it easy for us to get what we want. Itu sebab Yakobus meletakkan tanggung jawab sepenuhnya bila kita jatuh ke dalam pencobaan pada diri kita sendiri. Kita tergoda oleh apa yang kita inginkan. Hence, James placed the blame squarely on us. We are enticed from within. Itu sebab kita tidak bisa menyalahkan Tuhan. Menariknya, kita juga tidak bisa menyalahkan iblis. Kita hanya bisa menyalahkan diri sendiri. Neither can we blame God nor Satan, interestingly. We can only blame ourselves. Itu sebab saudara-saudara, waktu Adam ditanya, Adam berkata, ya saya makan karena istri saya meminta saya memakan. When Adam was asked by the Lord, he said, yes, I took a bite of this fruit, forbidden fruit, but it is because of my wife. Dan Hawa ditanya, Hawa berkata, iya betul, tapi saya makan gara-gara dicobai oleh iblis. And when Eve was asked, she also said, yes, I took a bite of it, but it's because of the devil. Apakah Tuhan berkata, oke, kamu berdua singkir, saya mau hukum ini si iblis? No. But did God say, okay, Adam and Eve, move away. I'm gonna punish the devil. Oh no. Each one of them was punished. Semuanya dihukum. Sebab Tuhan tahu masing-masing bertanggung jawab. Adam dan Hawa sebelum memakan buah itu sudah ingin memakannya. The reason they took the fruit because they had always wanted to eat that fruit. Satan only came to them after he knew that's what's in their hearts. They wanted to eat this fruit. Jadi saudara, sekali lagi kita hanya bisa menyalahkan diri sendiri bila kita jatuh ke dalam dosa. So we have no one else to blame if we fall into sin but ourselves. Nah, sekarang kita udah lebih jelas dengan asal muasal pencobaan. Mari kita masuk ke dalam topik hari ini atau malam ini, yaitu apakah kaitan antara pencobaan dan kehendak Tuhan. Now we're clear with the origin of temptation. Let's move on to our topic for today, which is what is the relationship between temptation and the will of God? Saudara, tadi kita sudah baca di kitab Injil Lukas pasal 22 ya. Yesus tengah merayakan Paskah bersama murid-muridnya. Jesus is celebrating Passover with the disciples as written in the Gospel of Luke chapter 22. Setelah selesai makan, para murid mulai berselisih tentang siapakah yang terbesar di antara mereka. After the meal, they begin quarreling about who is the greatest among them. Nah, di saat itulah Yesus memberitahukan kepada mereka bahwa yang terbesar mestilah yang termuda, yang memerintah mestilah yang melayani, dan Dia telah datang untuk melayani mereka. It is then that Jesus our Lord tells them that to be the greatest, they must be the youngest. To rule, they must serve, as He has come to serve them. Menariknya setelah itu, Yesus kemudian menengok dan berkata kepada Simon Petrus. Interestingly, after that, Jesus then turns to Peter and says this. Simon, Simon, iblis telah meminta untuk menampik kamu seperti gandum. Tapi aku telah berdoa bagimu, Simon, agar imanmu tidak jatuh.
Dan setelah engkau kembali, kuatkanlah saudara-saudaramu. Simon, Simon, Jesus says, Satan has asked to shift all of you as wheat. But I prayed for you, Simon, that your faith may not fail. And when you have turned back, strengthen your brothers. Saudara, pertama, Yesus memanggil Simon dengan namanya. Berarti dia memang adalah target peringatan ini, objek peringatan ini. First, Jesus calls on Simon's name, which indicates that he is the primary recipient of this warning. Kemudian Yesus memanggil semua kamu, yang berarti penerima atau target kedua dari peringatan ini adalah semua muridnya. But then Jesus calls all of you. All of you. Berarti penerima atau target kedua dari peringatan ini adalah para murid yang lainnya. Nah, peringatan tentang apa? What is this warning about? Saudara, Yesus menggunakan istilah menampik, seperti memisahkan chaff dari butir-butir gandum. Jesus used the term chaff as separating chaff from grain. Tanpa mereka sadari, mereka tengah ditargetkan oleh iblis untuk dipisahkan dari Kristus, sama seperti menampik. Unbeknownst to them, they are being targeted by Satan to be separated from Christ. Saudara, sudah tentu Yesus tengah membicarakan tentang apa yang akan terjadi malam itu, yaitu dia akan ditangkap dan kemudian disalibkan. He is of course talking about what is about to happen shortly thereafter. He will be arrested and later crucified. Nah, iblis akan memanfaatkan momen itu, teror dan kekacauan itu, untuk memisahkan mereka semua dari Kristus. And Satan is about to use that moment of terror and chaos to separate them from Christ. Nah, sebagaimana kita tahu, bukan hanya Petrus tapi semua murid terguncang dan lari waktu Yesus ditangkap. And as we know, they, not only Peter, were all shaken and ran away when Jesus was arrested. Tapi tetap saudara, penerima teguran ini atau peringatan ini, yang pertama atau yang utama adalah Petrus. Kenapa? Sebab dialah yang akan menyangkal mengenal Yesus. But the primary recipient of this warning is Peter, because he is the one who will deny knowing Jesus. Mohon perhatikan apa yang Yesus katakan kepadanya. Please note what Jesus says to him. Tetapi aku telah berdoa bagimu, Petrus, agar imanmu tidak gugur. I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. Saudara, Yesus Putra Allah memohon kepada Allah Bapa untuk melindungi dan menguatkan Petrus agar imannya tidak gugur. Jesus, the Son of God, asked God the Father to protect and strengthen Peter that his faith may not fail. Namun sebagaimana kita tahu, iman Petrus gugur. Dia menyangkal mengenal Yesus. But as we know, Peter's faith failed. He denied knowing Jesus. Nah, jadi apa yang terjadi? So what happened? Apakah itu berarti bahwa Allah Bapa tidak mendengar doa Yesus Allah Anak? Does it mean that God the Father did not hear the prayer of Jesus the Son of God? Sudah tentu Allah Bapa mendengar doa putra yang dikasihinya, Yesus.
yang disampaikan kepada Peter supaya Petrus dibebaskan, dilindungi dari pencobaan. He, the Father, of course, heard the prayer of his beloved Son to deliver Peter from temptation. Tapi pertanyaannya, mengapa Petrus tetap jatuh ke dalam pencobaan? But the question is, why did Peter still fall into temptation? Dan bukan hanya Petrus, tapi semua murid, semuanya jatuh ke dalam pencobaan. Semua lari. Semua memisahkan diri dari Yesus. Seperti yang dikatakan oleh Yesus tentang perbuatan iblis itu. And not only Peter, but the rest of the disciples also fell into temptation. They all ran and were separated from Christ. Just like what Jesus said about what Satan is trying to do. Jadi pertanyaannya, apakah itu kehendak Allah Bapa agar mereka semua jatuh ke dalam pencobaan? So was it the will of God the Father that they all fell into temptation? Jawabannya adalah tidak. And the answer is no. Kehendak Yesus Putra Allah dan kehendak Allah Bapa agar mereka kuat dan tidak jatuh ke dalam pencobaan. The will of Jesus, the Son of God, and the will of his heavenly Father was for them to be strong and not to fall into temptation. Kenyataan mereka tetap jatuh bukan karena Allah tidak memberi kekuatan kepada mereka melawan pencobaan. The fact they still fell was not because God did not give them strength to fight the temptation. Kenyataan mereka tetap jatuh karena mereka tidak menghiraukan peringatan yang diberikan. The fact that they still fell was because they ignored the warning. Mereka tidak menggubris peringatan Yesus. They paid no attention to Jesus' warning. Nah, alasan mengapa mereka tidak memperhatikan atau menggubris peringatan Yesus karena mereka saat itu terkecoh oleh perselisihan tentang siapakah yang terbesar di antara mereka. And the reason they did not pay attention to Jesus' warning was because at the moment they were distracted by the quarrel about who was the greatest among them. Nah, kita sekarang bisa melihat bagaimanakah pencobaan itu dilakukan atau terjadi. Hence now we can see how temptation works. Berasal dari dalam diri. Setiap kita atau pada saat itu para murid ingin menjadi yang terbesar. It starts from within. Every one of them, every one of the disciples wants to be the greatest. Itulah kerinduan mereka secara diam-diam. It's their secret longing. Iblis dengar, iblis tahu. Iblis kemudian mengipasi api sampai-sampai mereka mulai bertengkar di depan Yesus. Siapa yang terbesar di antara mereka? Satan knows it, so he then fans the fire to the point that they began quarreling about who is the greatest, even in front of Jesus. Namun saudara, ini sebetulnya bukanlah pencobaannya sendiri. Ini hanyalah umpan untuk yang lebih besar atau pencobaan yang benar-benar lebih dahsyat. This is not the main temptation. This is simply a bait for the big or the real
temptation. Singkat kata, perselisihan siapa yang terbesar ini hanyalah untuk mengecohkan perhatian para murid dari sesuatu yang begitu besar yang akan terjadi malam itu, yaitu penangkapan dan akhirnya penyaliban Yesus. You see, this is just a way to distract the disciples from the biggest thing that is about to happen, the arrest and the crucifixion of Jesus. Nah, jadi kita bisa menyimpulkan bahwa sebenarnya para murid sudah gugur, jatuh ke dalam pencobaan sebelum Yesus ditangkap. We can then say that they have already failed and fallen into temptation before Jesus is even arrested. Jadi ini pelajaran kedua yang bisa kita petik. Here's then the second lesson we can learn. Saudara, pencobaan biasanya berawal dengan pengecohan. Temptation usually begins with distraction. Akan ada hal-hal yang terjadi yang membuat kita tidak memperhatikan peringatan yang Tuhan berikan. There are things that happen that make us not attuned to the warning God gives. Tuhan tahu apa yang akan datang. Itu sebab Dia mengingatkan kita, tapi kita terkecoh. Apapun itu yang mengecohkan kita, sehingga pada akhirnya kita tidak menggubris, tidak memperhatikan peringatannya. God knows what's coming, so He always warns us ahead of time. But we get distracted, and as a result, we pay no attention to His warning. Saudara, ada banyak jalan atau cara kita ini terkecoh. Tapi ada dua yang saya kira menjadi karakter utama dari semua distraksi ini. Yaitu menjadi sibuk dan menjadi kebal. There are many ways to be distracted, but there are two themes that characterize most of them. To be busy and to be numb. Saudara, kita bisa sibuk, misalnya dengan bekerja, dengan melakukan pelayanan, atau bahkan merawat keluarga kita. We can be busy doing things that we like, such as working, doing ministry, or taking care of family. Di saat kita terlalu sibuk itulah, kita biasanya tidak menggubris peringatan yang Tuhan berikan. It is when we are too busy, we usually fail to heed the warning God gives us. Saya masih ingat beberapa puluh tahun yang lalu, Pendeta Gordon MacDonald jatuh ke dalam dosa. I remember years ago, Pastor Gordon MacDonald fell into sin. Saudara, dia saat itu pendeta di sebuah gereja di Massachusetts. Dia juga adalah ketua dari sebuah organisasi pelayanan mahasiswa, InterVarsity Christian Fellowship. At the time, he was a pastor of a growing and dynamic church in Massachusetts, Grace Chapel. And he was also the president of InterVarsity Christian Fellowship ministry on campuses in the US. Beberapa tahun setelahnya, setelah dia bertobat dan dipulihkan oleh Tuhan, dia menulis buku dan dia menceritakan kenapa dia jatuh. Years later, when he look back, he shares why he thinks he fell into sin. Terlalu sibuk. He said, I'm too busy. Begitu sibuknya sehingga benar-benar hanya bisa
cukup waktu dan tenaga mengerjakan tugas-tugas. So busy that he had only time and energy to focus on the task that he had to complete. Jadi kadang saudara, kita karena terlalu sibuk hanya bisa fokus pada yang mesti kita kerjakan. Tuhan berbicara mengingatkan kita, tidak kita bisa perhatikan lagi. We are so busy that we have no more energy or time to hear the warning God gives us. Namun saudara, kita juga bisa jatuh karena kita menjadi kebal. Karena kita terlalu capek. Mungkin kita terlalu pusing menyelesaikan problem orang. Atau kita gendong problem, jadi kita akhirnya kebal. Atau kita sibuk, capek memenuhi kebutuhan orang di sekitar kita. But we can also be numb from feeling too tired of taking care of problems or meeting others' needs. Saudara, waktu kita akhirnya harus memenuhi kebutuhan orang, menyelesaikan masalah yang merundung kita tak habis-habisnya, lama-lama kita memang bisa menjadi kebal. When we get so tired taking care of problems, meeting people's needs, we can actually be numb. Tidak ada lagi perasaan apa-apa. We feel nothing. Nah, saya telah melihat orang jatuh ke dalam pencobaan di puncak karir mereka pada saat mereka paling sibuk. I've seen people fall into temptation at the height of their careers, at the time when they are the busiest. Saya juga telah melihat orang jatuh ke dalam pencobaan sewaktu mereka berada di titik terendah dalam hidup mereka. I've also seen those who fall into temptation when they are at the lowest point of their lives. Sewaktu beban yang mereka pikul menjadi begitu berat. When the burdens they carry get too heavy. Dan sewaktu akhirnya hidup hilang sukacitanya. Sewaktu mereka akhirnya tidak lagi peduli apapun. When life has lost its joy. And when they cannot care anymore. Menjadi kebal. They become numb. Jadi berhati-hatilah terhadap dua pengecohan ini. Terlalu sibuk menjadi kebal untuk mendengar peringatan Tuhan. So watch out for these two distractions. To be too busy and too numb to pay attention to God's warning. Ini adalah tanah subur buat pencobaan masuk mendirikan rumahnya di dalam diri kita. These are fertile ground for temptation to make its home in our soul. Saudara, kita tahu untuk bisa menghindari kita ini dikecohkan, kita masih dekat dengan Tuhan kita Yesus. We know that to avoid distraction, we must be close to Jesus our Lord. Tapi bukankah para murid dekat dengan Yesus? But the disciples were close to Jesus, weren't they? Mereka makan minum bersama Yesus. Mereka bersekutu dengan Yesus. They ate and drank with Jesus. In fact, they were in fellowship with Jesus. Apa yang terjadi? Kok sampai mereka tetap bisa terkecohkan? So what happened to them that they still got distracted? Kenapa kok mereka bisa kebal terhadap Yesus dan penderitaannya yang akan menimpa Yesus itu? How could they have been so callous to Jesus and His suffering? Saudara, berdasarkan apa yang terjadi, kita bisa katakan mereka terkecohkan karena pada saat itu
mereka dekat dengan Yesus hanya secara fisik, bukan secara rohani. Based on what happened here, we can say that they were distracted because at that moment, they were only close to Jesus physically, not spiritually. Pikiran dan hati mereka tidak terpusat pada pikiran dan hati Yesus. Their hearts and minds were not focused on what's on Jesus' heart and mind. Saudara, kita tahu mereka begitu jauh dari hati Yesus, sehingga waktu Yesus ke Taman Getsemani meminta mereka berdoa, mereka semua tidur. We know how far their hearts were from the heart of Jesus by the fact that when they went to the Garden of Gethsemane and Jesus asked them, "Pray for me," they fell asleep. Yesus begitu tercabik-cabik, penuh dengan perasaan takut dan depresi dan takut sekali karena dia tahu dia akan ditangkap dan disalib. Seharusnya kan tampak di wajahnya. Mereka tidak melihatnya. They should have seen Jesus' face. He was so terrorized. He was so afraid. That's why in the gospel he says that Jesus actually fell down. So when we see the picture of Jesus praying, sitting or kneeling on the stone, that's not correct. He fell to the ground. He was so exhausted and tired, so beaten up, so afraid that he had no more energy, that he fell. They should have seen it. They missed it. Why? Their hearts were far from the heart of Jesus. Saudara, ini yang kita mesti selalu jaga. And this is what we must watch for. Betapa mudahnya kita berpikir kita dekat dengan Tuhan karena dekat dengan hal-hal yang berhubungan dengan Tuhan. So easy it is for us to think that we are close to God, close to the heart of Jesus, because we are close to the physical activities associated with Him. But in fact, our hearts are far from Him. Padahal hati kita jauh dari hatinya. Jadi saudara, ini tanah subur buat pencobaan. This is the fertile ground for temptation, and the devil knows that. Jadi ini pelajaran ketiga yang bisa kita petik. Pencobaan datang perlahan-lahan dan sepotong-sepotong. Temptation moves in slowly and in parts. Jarang sekali pencobaan itu datang tiba-tiba. Rarely does temptation show up before us unannounced, suddenly. Biasanya pencobaan itu datang perlahan-perlahan dan sepotong-sepotong kecil. No, temptation shows up quietly and in small increments. Sebelum para murid itu tersebar, ketakutan lari, setelah Yesus ditangkap, sebetulnya mereka sudah tersebar di meja perjamuan. Sewaktu mereka mulai berselisih, siapa yang terbesar di antara mereka? So before the disciples were scattered, running for their lives, after Jesus, their teacher, was arrested, they were already scattered at the dining table when they quarreled about who was the greatest among them. Iblis jadinya memanfaatkan waktu itu sebelum Yesus ditangkap. So the devil provided them with an opportune time right before the arrest of Jesus in Gethsemane later that night. Saya sering melihat ini di dalam
kasus-kasus perselingkuhan. I see this a lot in extramarital affairs. Biasanya berawal dengan persahabatan dua orang yang berbagi banyak kesamaan. It begins with friendship of two people with a lot in common. Di mana akhirnya kita kok merasakan kita menemukan seorang sahabat. It is a friendship in which we can really find companionship. Biasanya berawal tatkala kita mulai tidak bisa lagi bicara dengan pasangan kita. Kita tidak lagi bisa mempunyai persahabatan dengan pasangan kita. It begins when we cannot talk and find companionship with our spouse. Sebagaimana kita bisa lihat, perpecahan dengan pasangan kita dan ketertarikan kepada orang lain telah dimulai jauh sebelum perselingkuhan itu terjadi. So as we can see, the split with our spouse and the attraction to somebody's spouse have begun long before the actual affair takes place. Iblis tahu kita akan berkata tidak, kita akan menolak bila dia langsung membujuk kita untuk berselingkuh. The devil knows that we would say no if he offered us an affair right at the outset. Itu sebab iblis menawarkan kepada kita persahabatan. That's the reason the devil offers us companionship. A very wonderful word, isn't it? Friendship. Dia tahu kita akan berkata tidak bila dia mengusulkan kepada kita, ceraikan saja suamimu atau istrimu. The devil knows that we would say no if he suggested a divorce. Jadi iblis menawarkan kepada kita bukan perceraian. So what he's offering us is not a divorce, but sudahlah pergi keluar, ambil istirahat sejenak. Atau udahlah jauh-jauh dah secara emosional dari istrimu atau dari suamimu. So the devil offered us time away and emotional distancing. Itu yang ditawarkan iblis. Dan itu yang biasanya kita ambil, kita terima. Karena bukankah ini bukan sesuatu yang salah? That's what offered by the devil, and that's what usually we take because to us it is innocent. Jadi pencobaan datang sepotong-sepotong, tapi sepotong-sepotong menuntun kita kepada tujuan, yaitu dosa. Temptation comes in parts, in increments, leading us to the destination, which is sin. Kita biasanya tidak lompat masuk ke dalam pencobaan, kita tidak berani, terlalu memalukan, terlalu nyata, terlihat. Jadi biasanya kita berjalan perlahan-lahan, langkah demi langkah kepada pencobaan dan dosa itu. We don't usually jump into temptation. We dare not. It's embarrassing, it's too obvious, so we usually walk little by little, step by step. Jatuh ke dalam dosa adalah langkah terakhirnya. And falling into sin is the last step. Jadi jangan ambil langkah pertama dan dengarlah peringatan Roh Kudus. So do not take the first step and heed the Holy Spirit's warning.
Sebelum saya akhiri, saya akan tinggalkan saudara dengan perenungan berikut ini. Before I conclude, let me leave you with this thought. Sebagaimana kita ketahui, Tuhan tidak mencobai kita, tetapi Dia menguji kita. God does not tempt us, but He tests us. Firman Tuhan berkata, saudara-saudaraku, anggaplah kebahagiaan bila engkau jatuh atau menghadapi pelbagai pencobaan, karena engkau tahu ujian imanmu menghasilkan ketabahan atau kesabaran. My brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces patience. Dan biarkanlah ketabahan mencapai karyanya yang sempurna, agar engkau sempurna dan utuh. But let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete. Tidak kekurangan apapun, lacking in nothing. Saudara, untuk tujuan itu, Tuhan menguji kita dan mengizinkan, membiarkan kita dicobai. And for that purpose, God tests us and He allows us to be tempted. Sebab Dia ingin kita bertumbuh menjadi lebih kuat. Barang siapa tidak pernah dicobai, tidak akan pernah bisa bertumbuh menjadi lebih kuat. Whoever is never tested will never grow stronger. Nah, tapi ini yang mesti kita ketahui. Kekuatan kita bukan datang dari pencobaan. Kekuatan kita datang dari tidak menyerah sewaktu dicobai. Our strength comes not from being tempted, but from not giving in. Jadi bukannya pencobaan yang membuat kita kuat, bukan. Perlawanan kita yang membuat kita kuat. So you see, it is not temptation that makes us strong, but it is our fight against temptation that makes us strong. Saya akan akhiri dengan kata-kata yang indah dan bermakna dari C.S. Lewis. Let me end with the wise insight from C.S. Lewis. Dia berkata, hanya mereka yang berusaha keras melawan pencobaan akan benar-benar sadar betapa kuatnya pencobaan. Only those who try to resist temptation know how strong it is. Orang yang gampang-gampang menyerah terhadap pencobaan setelah 5 menit dicobai, tidak akan tahu seperti apakah pencobaan itu sejam kemudian. A man who gives in to temptation after 5 minutes simply does not know what it would have been like an hour later. Itu sebab Lewis menyambung, orang-orang yang jahat sebetulnya tidak tahu banyak tentang kejahatan. And that is why, he says, bad people, in one sense, know very little about badness. Kenapa? Sebab mereka sudah melindungi diri mereka dengan cara menyerah terhadap pencobaan. They have lived a sheltered life by giving in. Kita tidak akan pernah tahu betapa kuatnya yang jahat itu yang ada di dalam diri kita sampai kita berusaha melawannya. We never find out the strength of the evil impulse inside us until we try to fight it. Saudara, kita makanya kadang bertemu dengan orang yang jatuh bangun ke dalam dosa,
tapi kok tidak begitu merasa berdosa. Ya kan, pernah ketemu kan? I'm sure you have met people who have fallen over and over to sin, but somehow they don't feel that bad about their sin. Mungkin kita bertanya-tanya, kita aja yang gak berdosa seperti dia kok sering merasa bersalah, berdosa. Sometimes we ask ourselves this question, we who do not sin like they, we feel badly for doing this or doing that, which is incomparable, nothing in comparison to what they have done. They have done a lot worse, but somehow they don't feel bad. Betul. Betul yang dikatakan oleh C.S. Lewis. Those who don't resist temptation, those who always give into temptation, they do not actually know about their badness. They know very little about their badness. Itu sebab orang-orang yang jatuh bangun terus-menerus berdosa, merasa indah-indah aja, bagus-bagus aja tentang diri mereka. Now we understand why. Now we know. Because memang they have sheltered their life from badness by giving in to badness, to evil. Jadi saudara, jangan pilih jalan pintas, jalan mudah. Pilih jalan panjang dan jalan susah. So don't follow the shortcut, the easy way. No. Choose the long path. Choose the more difficult way. Mari kita berdoa. Let us pray. Bapa dalam surga, tolong kami kuat menghadapi pencobaan, kuat menolak pencobaan. Help us, Lord. Give us strength to say no to temptation and to fight temptation. Tapi kami berdoa, jangan sampai kami jauh dari-Mu. But most of all we pray, do not let us wander away from You. Waktu Engkau melihat hati kami sudah mulai jauh dari-Mu, tarik kami kembali. Whenever you see us far from Your heart, please pull us back. Draw us near to You. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. In the name of our Lord Jesus, we pray. Amin. Terima kasih. Terima kasih Pastor Paul. Oke, kita akan masuk ke grup. Kita waktunya sampai jam 9 ya. Hanya 30 menit saja.